Tawmkhat hong gen kik ning in ah, a tom in ah, hih Kolose pen, hih Kolose laikhak pen i theihsa mah bang a, hih Kolose laikhak pen sawltak Paul in Rome thong sung pan a a gelh hi in ah, hih pen Epaphras, Kolose pawlpi pen Epaphras, sawltak Paul lawmpa, sawltak Paul nungzuipa phot hi in ah, sawltak Paul tua Kolose khua ah a pai zong pai ngei lo. Ahi zongin ah thu um mite aman a lainatna le a lunghimawhna tawh tua a lai gelh hi in ah, hih Kolose pen a lian li om in ah, tua ciangin ah a neu 95 om. Tuni a i sin ding pen a neu thumna hi in ah, hih a lian, sorry, a lian lina hi in ah, a lian thumna hi in ah, hih a lian lina sung panin ah khen nih in kikhen in ah, Kolose khatna le nihna pen right believing ci in ah, i upna a man theih nading. Sawltak Paul in tua hun lai-a buaina teng genin, hih pen upna man lo hi in ah, hih pen upna man hi in ah ci in ah, a en nai lo ta dingin zong tua nungkal a, a lian khat le nihna ki en kik thei in cin. Tua sawltak Paul in a hilhna hi in ah, tuni a i lut ding pen a thak hi in ah, tua sungah pen bang hiam cih leh right living maw, na upna a man le na gamtatna a man kul hi ci a, a hilhcianna hi in ah, tuni in ah a lian thumna en khawm ding hi hang. A neu khatna sungah lut pah ni in ah, a neu khatna ah, note pen Khrih tawh a thokik khinte na hih manun, Pasian taklam a kumpi tokhom tungah Khrih a tutna mun vantung thute ngaihsut in nei un. A neu nihna ah, vantungah a om thute ngaihsut in nei unla, leitungah a om thute ngaihsut in nei kei un ci. Hih munah i pianthak ciang, Jesu Honpa le Gumpa i san ciangah a buaihuai, a buaihuai, thudang in gen ni ci leh a buaihuai tawh a kibang thu khat pen bang hiam cih leh, nidangah galdo a kul lo, gal kinei maw. I pianthak ma-a galdo hong kul lo. Bang hang hiam cih leh ei tua leitung a mial gamtatna sungah nuam kisa in phamawh kisa lo. Tua ciangin ah Satan in, Satan tawh nasem khawm i hih cianga, ei a dinga gal om lo maw leitungah. Ahi zongin ah Pasian tawh nasem khawma, Jesu Honpa le Gumpa i san ciangin ah galdo a kipan, galdo ka cih ciangin ah kha galdona maw i sungah. Gal nih a om den hi in ah, i kha le Pasian deihna le Satan deihna nih a galdo kipan maw i sungah. Tua ma-a ei Satan deihna banga gamta khin, gamta i hih cianga, ei a dinga gal om lo. Ahi zongin ah, Jesu Honpa le Gumpa i san ciangin ah gal kipan i sungah. Pasian deihna le Satan deihna kipan ahih manin ah, tua pen galdo a kipan i hi maw. Jesu Honpa le Gumpa i san ni pen galdo i kipan ni ci i mangngilh lo ding. Tua ciangin ah, tua ahih mana zong sawltak Paul in a laikhak dangah, Korin nihna a lian 5 neu 17na sungah en le hang zong, tua ahih manin ah, a luinate bei in ah, a thak nuntakna, a lui nuntakna bei in ah, a thak nuntakna hih tengah hong tung ta hi ci a, a man gelh. Ahi zongin ah tua nuntakna thak nei a, Pasian tawh kalsuang a, Pasian vantung thu bek ngaihsut a i neih theih nangin ah, bang kisam hiam cih leh, sikan zong hong kisam. Tua ciangin ah mawhpuakna zong hong kisam. Tua ciang i lunggulhna mahmah i ngaihsut den a, hiah a neu khatna sungah a gen mah banga i ngaihsutna mahmah i laih ding maw. Bang hang hiam cih leh i ngaihsutna in thu tampi khel. Nang Pasian, na nuntakna tawh Pasian lungkimsak ding lunggulh zaw maw, na lunggulhna lian zaw maw, ahih kei leh na ci le sa deihna lungkimsak ding, lungdamsak ding, na ci le sa deihna fulfill sak ding tua lunggulhna lian zaw, tua zong, tua tungah zong tampi kinga ding maw. Tua ahih manin ah Pasian na lungkimsak nopna, Pasian na lungdamsak nopna maw, ahih kei leh na ci le sa deihna na zuih nopna tua koi lian zaw, tua in na nuntakna hong hawk ding. Tua ahih mana i ngaihsut thute thupi, a neu khatna sungah vantung thu bek ngaihsut in nei un ci. Bang hang hiam cih leh i ngaihsut thute in maw, i thumuh zia hong khel hi ei maw. Na ngaihsut, gentehna banga laibu sim mi na hih leh, na laibu sim nam, na laibu sim nam in na muhna hong khel ding. Tua ciang thugen a ngai nam na hih leh zong, na thugen ngaihte, kua thugen na ngai den cih khat in na lungsim hong khel ding ahi ve. Tua ciang na thumuh dan zong hong kilamdang ding. Gentehna banga na ngaihsutsut pen dawi thu bang ahih leh, dawi thu bang ngaihsut a, a nei den khat na hih leh, khuamial ah na om ciang, na muh ngei, nangma vanzatte mah dawi khawng a mu ding na hi ve maw. Ahi lo lo a mu ding. Tua ciangin ah inn sungah na khat peuhpeuh ging a, na khat peuh kia a hong hih ciangin ah lau ding na ve. Bang hang hiam cih leh na lungsim a na ngaihsut pen dawi hi in, tua pen na khat peuhpeuh hong piang thu khempeuh ah tua ki-relate in, tua na muh theih pen na muh zia hong kilamdang dingin, na thuzak zia hong kilamdang ding, tua in hong khel ding maw. Tua ahih manin i laibu sim ding ahi zong, i thungaih ding ahi zong khentel huai mahmah maw. I muh den, i ngaih den, i zak den thute in i muh zia le i ngaihsut zia, i thumuh zia hong khel, i mi muh zia zong hong khel maw, i khua muh zia zong hong khel. Tua ahih manin sawltak Paul in vantung thute ngaihsut in nei un, leitung thute ngaihsut in nei kei un ci. Bang hang hiam cih leh leitung thute ngaihsut a i neih luat leh vantung thu ngaihsut a i nambat khat a i koih kei leh tua leitungah ci le sa tawh nungta lai i hih manin ah i puk ding baih lua maw. Tua ahih manin ah Jesu Honpa le Gumpa a sanga Jesu i up ciang hotkhiatna kingah, Pasian tatkhiatna kingah napi in, ahi hanga sawltak Paul in bang gen hiam cih leh, na ci le sa tawh nungta lai na hih manin ah tua ci le sa Pasian adingin pia a, Pasian thu, vantung thu ngaihsut pen a na neih kei leh hih leitung thu in hong zo kha ding hi a ci ve maw, Kolose pawlpite. Tua ahih manin ah hih a laikhak en le hang, a neu khatna sungah, hih Mikang lai sungah en le hang, since then tawh pan maw. Tua ahih manin a masa a gen thute a lian khat le nihna sungah na up ding uh tua hi, tuate um kei un ci a, a gen khit ciangin ah tun zuih ding practical maw, practical Christian living ci-in i zuih ding, i sep theih ding ci a hong gen pen a neu khat le nihna sungah vantung thu ngaihsut in nei un, leitung thu ngaihsut in nei kei un. Tua hi bang hang hiam cih leh na ci le sa un hong zo kha ding hi ci a, tua a man tua tawh thu pan. Hih leitung i nuntak sung ngaihsun hi leng, hih leitung pen i ten den nang hi lo. Hih leitung pen i khualzinna ahih mah bangin ah tomvei sung bek a kinungta ding, khatvei ciang kisi ding maw. Tua ahih manin ah vantung thu pen a tawntunga i tun nang hi in, vantung thu pen poimawh zaw tham ahihna, thupi zaw tham ahihna, hih leitungah i nuntakna, hih leitung adingah i lungsim i piak leh launa, lunghihmawhna, patauhna a tuamtuamin i lungsim hong zo ding maw. Ahi zong vantung thu ngaihsut a i neih ciangin ah i nuntakna, tu laitakah i dinmun, tu laitakah i khuahun kikhel kei mah inteh. Ahi zongin ah vantung thu ngaihsut a i neih ciang, Pasian letna ngaihsut a i neih ciangin ah i lungsimah khamuanna om maw. Sawltak Paul mah in a laikhak, Philippi a laikhakna ah en le hang, a lian 3 a neu 20na sungah, note pen vantung gam mi na hi uh hi maw. Our citizenship is in heaven ci. I gam taktak pen vantung gam hi in ah, hih leitungah ei khualzin pak i hi ci. I gam mi hihna taktak pen vantung gam mi ahih manin ah, i gam, eima i pianna, eima identity, i hihna pen i buaipih loh a phamawh hi a ci a ve man maw. In kei bang khual ka zin hanga, no zong hi tham ding maw. Koikoi ah i zin zonga, i identity khat, i ngeina, i citizenship khat pen kilamdang, i pianna, i khankhiatna, i ngeina khat in hong zo in, i lungsim tawng khat ah i gam i veina bei lo maw, i mi le i sa i veina bei lo. Amau in nuamsa le kilunggulhpih. Tua ciangin ah thupiang khat peuhpeuh hi le kilunghimawh maw. Bang hang hiam cih leh tua pen eima hihna le i gam ahih mana, tua mana kilunghimawh. Tua mah banga vantung gam mi hi khin na hih manun, tatkhiat a om khin na hih manun ah, vantung thu ngaihsut pen in nei un, leitung thu ngaihsut in nei kei un ci. A neu thumna ah simsuk hi lehang, note a si khin na hi uh a, note nuntakna pen Khrih tawh Pasian sungah a kiselkhawm ahi hi. Nungkala i sin a lian 2 a neu 20na sungah en lehang, Khrih tawh sikhawm khin na hih manun, huih lak a ukte khut sung panin a suakta khin na hi uh hi. Huih lak a ukte a cih pen Satan nasepna, khagilo nasepna a ci hi in ah, tua Khrih tawh ei a tho kik khin i hih manin ah, tuate i zawh in na om kei un. Tuate a zo khin na hih manun ah, na lungsim uh tuate in hong khem kei hen, tuate in hong zo kei hen a ci e ve maw. In Late sungah en lehang, Late nambat 32 tang 1na sungah, ama khialhna kimaisak a, ama mawhna a kiselcipsak mi thupha ngah ahi hi. Sawltak Paul gen tawh hih kinai mahmah sa ing. Bang hang hiam cih leh, hih Late laigelhpa in zong ama mawhna kimaisak a, ama mawhna a kiselcipsak mi pen thupha ngah ahi hi ci. Sawltak Paul in hih a neu 3na sungah Jesu Khrih tawh Pasian sungah a kiselkhawm ahi hi ci. Khrih tawh note a si khin na hi uh a, note nuntakna pen Khrih tawh Pasian sungah a kiselkhawm ahi hi. I mawhna kisel, i mawhna hong kimaisak in ah tatkhiat mi hi khin i hih manin ah, vantung gam mi hi khin i hih manin ah, leitungah i om hangin a khualzin pak, a zin pak, a om pak bek i hi a, hih pen i gam hi lo hi. Tua ahih manin ah mawhmaisak a om khinte, thupha ngah pente na hi uh hi. Tua ahih manin na gam thu uh maw, na ciah nang uh gam thu, tua thu don pen le thupisak pen in nei un ci. A neu 4na sungah simsuk lehang, note nuntakna taktak Khrih ahih manin amah hong kilat ciangin note zong amah tawh a kilangkhawm in amah tawh a minthang khawm ding na hi uh hi. Mihingten i ngak den thu khat, i pel theih loh khat pen bang hiam cih leh sih ding maw. I sih ding kipel thei lo. A hun a kithei lo bek hi in, kua pai masa ding, kua pai nunung ding cih a kithei lo bek hi in a kisi ding. I sih ding pen tichia mahmah, tua pen a kipel thei lo. Tua ahih manin ah ni khat ni ciang ei thu um mite zong kisi ding a, Jesu zong, Jesu leitungah hong pai kik dingin tua hun dong i dam leh bel hih i pumpi tawh hong kila ven cin. Ahi zongin ah tua hun dong i dam kei leh zong Jesu hong pai kik dingin tua Lai Siangtho sungah bel a ihmusate maw, a si khinte, hong nusia khinte tawh thokik khawm in ah, tua ciangin ah leitungah kum 1000 manna cih ahi zongin tuate hong om ding a, vanthak le leithak cih khawng zong i Lai Siangtho hong gen tuate hong om to ding maw. Tua pen ei lamet hi in Lai Siangtho in hiah Sawltak Paul in a neu 4na sungah Pasian tawh a minthang khawm ding, Khrih tawh a minthang khawm dingte na hi uh a, a mang khawm dingte na hi uh hi, tua dinmun na hi uh hi ci. Tua mana Sawltak Paul in zong a laikhakna, Rome a laikhakna sungah en leng, a lian 8 a neu 18na sungah, vantung thu ka ngaihsut ciang maw, hong pai ding thu, mailamah ka san ding letsong hamphatna ka ngaihsut ciangin ah, tua ka thuakna pen bangmah hi kei, bangmah tham kei maw. Bangmah in ngaihsun keng, bang hang hiam cih leh tua ka thuakna pen tua hong pai ding letsong, vantung gamah ka letsong ding, ka hamphatna ding ka ngaihsut ciangin ah hih pen bangmah hi kei ci a, amah Topa tungah lungdam ko maw. A laikhakna sungah Rome thu um mite kiangah a laikhakna sungah tua na na gelh in ah, tua mah banga Sawltak Paul in ah Kolose pawlpite kiangah, na ngaihsutna uh vantung gam ngaihsut penin nei un, thupisak penin nei un. Hih leitung thute pen tomno sung bek na nutsiat ding uh ahih manin ah, na inn na lote uh, tua na buaipih thu khempeuh uh, ni khat ni ciang no a ni ding a thei lo bek ahi zongin a na nutsiat ding uh hi in, ahi zongah a tawntunga na om nang uh tua ngaihsut in nei zaw un, tua thupi zaw hi ci a, tua a vaikhakna hi in ah, aman na upna uh a man leh na gamtatna uh, na ngaihsutna uh maw, tua khatna pan ngana, khatna pan lina, a zaw deuh in lina ciangah a gen pen na ngaihsutna uh kem un. Na ngaihsutna uh tunglam thu hi zaw hen maw, leitung thu hi kei zaw hen la, tua a tomno sungah a bei ding thu hi kei zaw hen la, a tawntunga na hun zat nading uh, a tawntunga na om nading uh tua ngaihsut in nei zaw un ci. A neu 1 pan 4na sungah na ngaihsutna, tua a genna maw, ngaihsutna. Tua ciangin ah, aw, dena kong gen ding mangngilh ing in ah, hih a lian 3na pen nambat tawh khen suk hang in ah, nambat 10 ciangin khen hang in ah, nambat 1 pen a neu 1 pan 4na ciang nambat 1 maw, nambat 1. Tua nambat 1na sungah na ngaihsut zia, na laih ding zia, na ngaihsut zia, na ngaihsutna thupi mahmah ahihna Sawltak Paul in tua gen masa in ah, nambat 2na ah pen a neu 5 pan 7na hong sim masa ning in ah, a neu 5 pan 7na nambat 2na. Tua ahih manin nu le pa mawhna, a kilawm lo gamtatna, hukna, lanna, a hoih lo lunggulhna le milim biakna nam khat ahi, milim biakna nam khat ahih manin huaihamna ahi note sungah a om leitung lungsimna, leitung lungsimte na sisak un. A neu 6na, ama thu a mang lo mite tungah hih bang gamtatna hangin Pasian hehna hong tung ding hi. A neu 7na, note pen hih bangin gamta in a nungta ngei na hi uh hi. A nungta ngeite na hi uh hi ci. Nambat nihna sungah aman, sawltak Paul in bang gen hiam cih leh, leitung lungsim, leitung nate na ci le sa deihna uh sisak un ci maw. That un ci. Hih original word ah en le hang bang nekru ci-in that un maw. Tua na leitung deihna khempeuh uh that un ci. Nambat nihna sungah, nambat nihna a gelhkhia nuam i om khak leh, nambat nihna leitung ahih kei leh ci le sa deihna na that un maw. A neu 5 pan 7na sungah ci le sa deihna, nu le pa thangtatna, huaihamna, na hoih lo sepnopna, hazatna, elna, enna, tuate khempeuh na that un ci. A gamtang thei nawn lo dingin na koih un. Tua na koih theih nading uh bang kisam hiam cih leh, tunglam thu ngaihsut penin nei unla, tunglam thu nambat khat ah na koih vua leh, tua leh hih Satan nasepna, ci le sa deihna, nu le pa thangtatna ahi zongin, na hoih lo sepnopna, elna, enna khempeuh si pan ding hi. Tua ahih manin na ngaihsutna uh khel un a ci hi ve. Nisim i nuntakna maw, zingsang i thawh sima i deihtel ding, i khensat ding thu om den maw. Ci le sa deihna maw, Pasian deihna, tua pen tel ding a om den. I paipaina ah, i lup kawmin ahi zong, i sepna khempeuh, i omna khempeuh ah tua tel ding a om den ahi ve, thu nih tel ding a om den hi na. Tua ahih manin na tel ding uh hoihtakin khentelin theisiam un, no vantung gam mite na hi uh a, tua tatkhiatsate in no tel ding, na gamtat zia ding uh hoihtakin na tel un, hoihtakin ah na ngaihsun un a ci hi ve sawltak Paul in. Billy Graham in gentehna, tua kha thu tawh kisai a genna, gentehna a piakna ah, mi khat in ui nei hi ci. Tua a ui pen gol mahmah in a uite pen, tua uite pen, tua mipa in ui nih nei hi na. Tua uite pen gol mahmah, khat pen a vom hi in khat pen a kang. Aman tua uite gel pen sumzonna a nei. Bangci banga sumzong hiam cih leh, aman mipi lakah paikhiatpih in tua uite gel kai in, tua uite gel kilaisak, kipetsak zel. Tua ciangin ah gentehna banga a mipi lamten tua ni a, a ui a kangin zo inteh a cih leh, tua a kikhap ni vua, tua a ui neipa in amah a vom lamah pang. Tua ciangin ah a zing ciang, a mipi lamten a vom lamah panga tua sum khama a vom in zo inteh a cih leh, tua ui neipa a kang lamah pang. Ahi zonga a kikhap sim vua, sum a kitah sim vua, a ui neipa panna lamlam in zo maw. Zingsanga gentehna banga a mipi lamten a vom in zo inteh a cih leh, a neipa a kang lamah pangin tua a kang zaw in zo hi den. Tua ciang mipi lam pan tuni a kang in zo ahi ciang, zing ciang a kang in zo kha inteh ci a, zing ciang a kang ci a, a kang lamah sum ta a, a kang lamah sum a khap uh ciang a neipa a vom lamah pa. Tua a vom lamah pan cianga a vom lamin zo zel. Tua banga hi toto ciang sum tampi a thalawh khit cianga ki-interview in ah hih ui neipa kidong. Bang hanga nang hih uite kikim, a thahatna kikim, hat mahmah, kim citciat hi napi in, bang hangin ah nang a kang lamah na pan ciang a kang in zo a, a vom lamah na pan ciang a vom in zo hiam ci a dot cianga, ui neipa in haksa lo hi. A kang in a zawh ding ka deih ciangin ah, a kang ka zawhsak nop ciangin ah, zingsangin ka vak khiat ma in a kang bek an ka pia, a vom zaw an ka pia kei hi ci. Tua ciang a vom in a vom ka zawhsak nop ciangin ah, zingsangin a vom bek an pia in a kang zaw pia lo hing ci. Zingsanga an a piak zawkzawk in zo. Tua mah bangin ah Billy Graham in bang gen hiam cih leh, zingsang i thawh simin ah an piak ding, i nuntakna ah an i piak ding nih om maw. Kha thu le ci le sa deihna. Thu dangin gen ni ci lehang, Satan nasepna maw, Satan deihna. Tuate gel i phawk ding kisam. Tua ahih manin ah sawltak Paul in hih tengah a neu 5 pan 7na sungah bang ci hiam cih leh, ci le sa deihna, gamtat hoih lo, elna, enna, nu le pa thangtatnate, tuate khempeuh na sisak un ci. Hih tengah ka gen nop a thupi mahmah khat pen hih pen hoihtakin na ciaptehsak unla. Zomite mun tuamtuam ah Pasian hehpihna tawh gam tuamtuam kitung ta in. Khangnote pawlkhat in, hih pen ko ngeina, hih nu le pa mawhna ahi kei zongin ah, na khat peuhpeuh maw. Hih gam ngeina hi, hih gam paizia hi, hih gam culture hi cih pen pawlkhat kiza maw. Tua ciangin ah a kiza bek hi lo in ah i gamtat zia panin ah pawlkhat zong kimu thei. Hih pen a gam mite dan hi, hih pen a gam mite paizia hi ci a, tua a kizui ziau pawlkhat zong ki-om. Topa deihna bang cih kidong sese loin, hih gam mite deihna bang maw, hih gam paizia bang cih, tua thupi sak a a kigamta ziau khawng zong ki-om. Tua pen mun tuamtuam ah khangnote en leu cin tua dan mi ki-om tham hi maw. Tua tuni a ka gen nop ka lungsim khat hong sukha mahmah khat pen bang hiam cih leh, Lai Siangtho in, Lai Siangtho le Pasian kammal, Pasian pen ngeina sangin ah, ngeinate tungah om maw amah. Ngeina sangin ah thupi zaw. Tua ngeina sangin ah Pasian deihna thupi zaw. Tua ngeina mite, midangte i ngeina, midangte i paizia sangin ah Pasian paizia thupi zaw maw. Tua ahih manin ah hih tengah Kolose pawlpite in hih nu le pa thangtatna ahi zong, hih na hoih lo na cihte ko gam ngeina hi lo maw zong ci kha mai thei maw. Ahi hangin ah sawltak Paul in hih culture a kici leh nate khempeuh, hih leitung ngeina khempeuh pen Pasian, hihte khempeuh sangin ah Pasian sang zaw. Tua ahih manin ah Pasian deihna bang hiam cih kan un, Pasian deihna thupi sak pen in nei un ci a, a thuhilhna a neu 5 pan 7na sungah tuate khempeuh that un a ci ahi ve. Nambat thumna ah, nambat thumna pen a neu 8 pan 11na hi in ah, sim masa ni in ah, a neu 8na ah, ahi zongin tu-in hehna, thangpaihna, muhdahna, gensiatna, kam hoih lo pauna cihte nei nawn kei un. Ngeina lui le gamtatna lui khempeuh a beisak khin na hihna uh kithei-in khat le khat tungah zuauthu kigen nawn kei unla, ngeina thak tawh kituakin gamta un. Eite a hong piangsak Pasian a kicing takin i theih semsem nadingin amah a sun dingin a hong thakbawl tawntung ahi hi. A neu 11na, tua ahih manin Gentile mi le Jew mi, vunat mi le vunat loh mi, khuapi mi le khuaneu mi, sila le sila ahi lo cih bangin a kilamdanna om lo a, Khrih pen mi khempeuh ading hi thei a, thu khempeuh ading hi thei a, thu khempeuh ah amah bek ahi hi. Hih nambat thumna pen a neu 8 pan 11na hi in ah, hih sungah sawltak Paul in a gen pen a tomin a gen ding hi lehang, kam tawh mawhna maw, dena pen gamtatna tawh mawhna, a masa khenkhatna nambat khatna pen ngaihsutna tawh mawhna, ngaihsutna, mawhna na pelh theih nading uh na ngaihsutna uh bawlpha un ci a a genna, a neu 1 pan 4. Tua ciangin ah nambat nihna ah gamtatna tawh mawhna maw, leitung ci le sa deihna tawh mawhna, tua pen na that un ci, tua gamtatna tawh mawhna gen. Tua ciangin ah hiah nambat thumna ah aman bang gen leuleu hiam cih leh kampauna tawh mawhna, a neu 8 pan 11na sungah kampauna tawh mawhna gen, hehna ahi zong, thangpaihna, muhdahna, gensiatna, kam hoih lo, tua gen, hehna, thangpaihna, muhdahna tungtawn ah a paikhia gensiatna, kam hoih lo zatna na zang nawn kei un, gamtatna lui na gamta nawn kei un, na zang nawn kei un, tua bang mi na hi ngei uh hi ci maw. A neu 7na sungah tua bang mi, tua bang a nungta mi na hi ngei uh hi. Ahi zongin ah tu-in ah vantung gam mi hi khin na hih man un ah tuate khempeuh na that un. Kampau tawh mawhna, kam tawh mawhna, gamtatna tawh, ci le sa deihna tawh mawhna, tuate na that un ci. Tuate na thah theih nading uh a thupatna bang ci, na ngaihsutna uh na khel un ci. Na ngaihsutna uh na kem un ci. Jeremiah sungah Jeremiah in na khempeuh lakah lungsim a khem, ngaihsutna a khem hat pen ahih manin ah kua in lungsim thei zo ding ci maw. Tua ciang Paunak sungah zong na khempeuh lakah na lungsim a khem hat pen ahih manin ah tua lungsim muang kei in ci. Tua mah tawh kibang a hih tengah na lungsim na khelh ding, na lungsim Pasian deihna tawh kituak maw, kituak lo, tua na etcian masak ding ci a sawltak Paul in hih thu hong pan maw. Tua ahih manin ah gamtatna tawh, kampauna tawh mawh nawn kei un. Vantung gam mi na hi khin uh hi. No tawh a kituak lo gamtatna na gamta nawn kei un ci. Sawltak Paul in tua tu ciangciang i tunna hiah a neu 11na ciang, Kolose a lian 3 a neu 11na ciangah na hih loh ding uh, na hih loh ding uh cih gen suksuk maw. Na hih loh ding uh cih bek gen loin tun hiah a neu 12na pan a lunglut huai mahmah. A neu 12na sung pan bang ci hiam cih leh tun na sep ding uh ci. A neu 11na ciangah tuate sem nawn kei un, tua bang na hi ngei uh hi, hih nawn kei un, tua bang na pau ngei uh hi, pau nawn kei un, tua bang na ngaihsun ngei uh hi, ngaihsut hoih lohnate nei nawn kei un, tuate na that un hih nawn kei un ci. Ahi zongin ah hih tengah a neu 12 panin ah aman bang gen hiam cih leh na sep ding uh ci, tun na sep ding uh. Nambat lina ci ni in ah a gelh nuam i om leh nambat lina sungah hihte puan bangin silh un, lum bangin kidalna in na zang un ci a, aman a neu 12na sungah gelh in tua pen i nambat lina ding hi in ah hihte puan bangin na silh un ci. Tua a neu 12na hong sim ning in ah Pasian in note hong it in hong teel in ama mi siangthote hi khin na hih manun note pen hehpihna nei in maw, hehpihna nei in, migi in, kiniamkhiat in, dik in na lungduai ding uh, na lungduai ding uh ahi hi. Tun Sawltak Paul in na neih ding uh ci a gen maw. Na upna uh man ahih leh na gamtatna uh a man kul ding. Tua gamtatna man i cih in bang hiam cih leh a neu 1 pan 11na ciang tua teng pel un, tua teng sem lo ding gamtatna man. Gamtatna man i result a gah pen hih tengah sep ding pawlkhat, tua hong suak ding pawlkhat pen a neu 12na pan kipanin bang teng hiam cih leh hehpihna nei ding, migi ding, kiniamkhiat ding, dik in lungduai un ci. Tua teng lakah khat bek i nei hia? Tuni taka hih tengah kihel kawm, a kawm a peuh maw. Khatvei ngaihsun pak ni ei. Hehpihna nei in, migi in, kiniamkhiat in, dik in na lungduai ding uh hi ci. A tawpna ah na lungduai ding uh hi ci in ah, a lungduai le lungduai lo den ciang i tawp ciang kitel ding maw, kua teng a tawp dong ngak zo. Tua tengah bangzah i nei hiam maw? Sawltak Paul in no na kisittel nading uh maw, na upna uh man maw man lo, na gamtatna uh Pasian deihna tawh kituak maw kituak lo, na sittel nading uh hih tengah om hi. A neu 1 pan 11na hih teng na hih kei ding uh hi. Tua ciang 12na pan kipanin hih teng no sungah a om kul hi ci a a gelh maw. Tua ciangin ah a gelh nuam i om le nambat ngana dingin ci ni in ah khat le khat na kimaisak un, khat le khat na kihehpih un ci. A neu 13na sungah hong simsuk ning in ah, note lakah khat le khat a kilungkim lo na om uh ciangin khat le khat na mawhna uh na kimaisak in na kihuh ciat un. Mawhna kimaisak bek hi lo, na kihuh ciat un. Topa in note mawhna hong maisak mah bangin note zong khat le khat na mawhna uh na kimaisak ding uh hi. Hih tengah i nambat ngana sungah note khat le khat kimaisak, mawhna kimaisak bek hi lo zong na kihuh ding uh hi ci. A neu 13na. Upna man i neih i, upna man i gah pen gamtatna man hi in ah, tua pen gamtatna man i gah pen mawhmaisakna le khat le khat kihuhna, den ciang itna zong hong paisuk lai in cin. Tua pen a gah tua teng a om loh phamawh hi a ci maw. Mawhmaisakna tawh kisai i gen ciang i phawk kha hiam maw? Mate a lian 18na sungah Peter in Jesu kiangah, Topa, ka sanggampa, hih tengah ka sanggampa a cin, ka sanggampa ahih kei leh khat peuhpeuh kei tungah hong mawh ciang bangzah vei maisak ding ka hiam cin, bangzah vei maisak ding ka hiam bek ci loin Peter in bang gen hiam cih leh sagih vei maw a ci sese ve. Bang hanga sagih vei maw ci hiam cih leh Mate a lian 18na sungah en le hang. Tua hun lai-a, hih pen first century a kigelh hi in ah, tua hun lai-a thuhilhna pen rabbi, Jews thuhilh, hih Lai Siangtho siam thuhilh rabbi ten a thuhilhna uh ah bang ci hiam cih leh, mi khat peuhpeuh nang tungah hong mawh leh thum vei ciang maisak ding hi teh ci thuhilhna om e. Thum vei tungsiah tua mawhna a kibang mah, tua mawhna mah tawh nang tungah hong mawh a, hong khial veve ahih leh, tua khit ciang na maisak kei leh zong phamawh lo hi ci thuhilhna om mai ve. Tua hanga Peter in Jesu kiangah bangzah vei maisak ding cih tawh khawl loin sagih vei maw ci sese. Peter in ama ngaihsutna, aw, thuhilh siate hih tengah hong kithuhilhna ah thum vei maisak ding cih hi in ah. Ahi zongin ah hih tengah Topa kiangah sagih vei ci leng bel Topa in thupi hong sa mahmah in teh cih khat nei hi leh kilawm maw lungsim ah. Aman siate hilhna sang a sang zaw a la to in ah, a zah khat sang tam zaw. Thum vei ciang maisak ding kihilhna a man sagih vei maw ka maisak ding va ci sese in ah. Ahi zongin ah Jesu in bang ci hiam cih leh, Jesu in Peter a dawnna ah 70 mun sagih vei na maisak ding hi ci. 70 mun sagih vei. Hih munah, hih Lai Siangtho mun i sim ciang i lungsim ah hong suak thei khat pen bang hiam cih leh, kei bang zong ka sim cil a, tua tuat kha takpi kai ve. 70 mun sagih vei pen bangzah hiam cih tuat kha ngei kai ve kei zong maw. Ahi hang Lai Siangtho hoih taka i et ciangin ah, hih munah hih hun a context i et kik ciang, hih pen tinchia tawh tuat dinga 70 mun sagih vei tua zah maisak ding cih hi loin, 70 mun sagih vei a gen nop pen countless maw, ciangtan om lo, a nambat om lo cih nopna hi zaw. Tua zah in na maisak in ci a a gen maw Jesu in. Tua ahih manin ah hih tengah sawltak Paul in bang ci hiam cih leh, note khat le khat kimaisak bek hi lo, kikhual in na kipanpih un ci, na kihuh ciat un ci. Khat veivei ciang i lungsim ah, khat vei nih vei ciang tua mawhna bel maisak thei vengin, ahi hang hih a kibang mawhna mah kei tungah tua bang na hong sem veve in, tua a kibang mawhna mah tawh kei tungah hong mawh veve ahih ciang hih bel maisak zo nawn kei ning cih hun om e maw. Mihing lam pan bel haksa mah e. Ahi zong Lai Siangtho in hong hilh pen bang ci hiam cih leh, Pasian in na mawhna uh hong maisak mah bangin, Pasian in note mawhna hong maisak mah bangin, note zong khat le khat na mawhna uh na kimaisak un ci. Pasian in bangzah vei ei mawhna maisak hiam maw? Sawltak Paul in tua ngaihsun masa leng ut hi leh kilawm maw? Pasian in, ei nuntakna mahmah zong en kik hi lehang, bangzah vei Pasian tungah, Topa, hih munah kei mawh nawn kei ning, hih pan nong suahtaksak leh, ka natna nong damsak leh ci ahi zong maw, hih nong onsak leh, hih pan gualzawhna nong piak leh tua hih nawn kei ning ci napi hangin ahi zongin ah, Pasian in i thungetna hong piak khit ciang, hong dawn khit ciangin ah bangzah vei mawh kik i hiam maw? Eimah mimal nuntakna ngaihsun kik hi lehang, ahi zongin ah tuapi mah tawh ci, Lai Siangtho in Pasian in na mawhna hong maisak hi ci. Na mawhna hong maisak bek hi lo, na mawhna Pasian in Khazih sungah a kiselkhawm ahi ci, dena i simna. Khazih sungah a kiselkhawm ahi hi ci. Mawhna maisakna tawh kisai i gen ciangin ah a kitelkhial thei, i lungsim hong buaisak thei khat hong gen beh ning in ah, nung deuh a hong kidong khat pen bang hiam cih leh, mawhna i maisak ciangin ah, mawhna i maisak ciangin ah, i lungsim tawngah mangngilh zo kei leng tua pen mawh maisakna man taktak ahi tam? Pasian in hong maisak tam maw? Pasian hong hilh mawh maisakna ahi tam cih hong dong khat om e. Tua in ka lungsim hong sukha mahmah in, Lai Siangtho sungah zong mawh maisakna cih khawng ahi zong, mawh maisakna tawh kisai tangthute zong, tua zong na na sim ing in ah, tua zong hong hawm sawn nuam ing, bang hang hiam cih leh tua tawh struggle i om khak leh, tua mawh maisakna tawh kisai a i lungsim tawngah mawh maisakna i piak khit ciang ahi zong a thupiang kimangngilh thei lo, tua pen mawh maisakna man lo ahi tam ci a lunghimawh ta ding in ah, mawh maisak ding pen, mawh maisak in ci in ah thukhun kipia thei maw? Ei le ei zong tua pen khentatna kibawl thei. Ahi zong hih pen mangngilh ning cih pen khentatna kibawl thei lo ahi ve. Tua pen kibawl thei lo. Ahi zongin ah mawh maisakna pen hih Lai Siangtho tangthu tawh i et ciang, ken ahi dinga kilawm ka sak khat pen mawh maisakna i cih pen tua amau mawhna thuk kik lo a, tua tawh kisai a i sep kik nopte sem kik nawn lo a, i pau nopte pau kik nawn lo a, tua gu i beisakna maw, i lungsim ah tua gu beisak, a tangthu i mangngilh kei le zong tua a gu omsak nawn lo, tua pen mawh maisakna man hi le kilawm. Bang hang hiam cih leh Joseph i nuntakna sungah en le hang maw, Joseph in a sanggamte a maisak khit ciangin ah, aman, hih tengah zong i sin theih thu khat pen bang hiam cih leh, midangte mawhna i maisak ciang mawh maisakna man pen bang hiam cih leh, mawh i maisak ciangin ah, mawh i maisak khit ciang mawh maisak takpi hi leh, a kibanga kiho kik thei ding maw, nidang banga kiho kik thei ding. A mawhna maisak vengin ahi zong hopih nuam nawn keng. A mawhna maisak khin vengin ahi zongin amah tawh kithuah nuam nawn keng, kimu nuam nawn keng cih pen i lungsim ah gu om lai cihna maw. Ahi zongin a mawh maisakna man pen amau tawh kithuah kik thei, kizom kik thei, kiho kik thei cih pen mawh maisakna man. Joseph i nuntakna ah aman maisak takpi ahi ciangah a ute aman huai kik thei maw. sam kik thei, aman mun pia kik ahi ve. Tua pen mawhmaisakna man. Ahi zongin ah dena dotna pen i lungsim tawngah mangngilh maw mangngilh lo, tua Joseph nuntakna en khawm hi lehang. Joseph in Piancil a lian 41 a neu 51na pan 52na sungah ta a neih ciang a lung, hih na ngai bo maw hehpihna tawh. Ta a neih ciangin ah aman ta, a ta masa pen kua, a min Manasseh kici in ah. Manasseh i khiatna i phawk lai hiam maw? Manasseh i khiatna pen bang hiam cih leh Pasian in ka pa inn a ka haksatna teng, hong kibawlsiatna teng hong maisak, hong mangngilhsak hi a cihna. Manasseh i khiatna, ka pa inn sunga ka haksatna teng Topan hong mangngilhsak hi cihna maw? Pasian in tua ka haksatna hong mangngilhsak hi cia min phuak thei ahih leh mangngilh lo cihna hi ve maw? Nung kuma nong sum leitawi mangngilh ing ci a gen thei na hih leh mangngilh lo cihna hi ve, tua na gen thei leh. Tua pen mangngilh ing na cih hanga tua gen thei na hih cianga tun na lungsim ah om in mangngilh lo cihna hi ve maw tua pen. Pasian in hong mangngilhsak hi cia gelh thei a min phuak thei hi leh mangngilh lo, a thu mangngilh lo cihna hi ve. Ahi hang mangngilh a cih ciangin ah bang a cihna hiam cih leh ka lungsim ah a gun om nawn lo maw? Tua khempeuh a gu sang, tua a natna sang a zah tampi a Pasian in lungdamna le lawhcinna tawh aman hong thuk khin hi ci. A ta a nihna Ephraim a min phuak leuleu in tua Ephraim a khiatna bang hiam cih leh Pasian in minam dangte gamah hong gah phasak in hong lawhcingsak in hong phungcingsak hi a cihna maw? Joseph in sanggamte mawhna a maisak ciangin ah kigawm khawm kik in ah kiho kik thei. Tua bek hi lo in ah aman a lungsim ah mangngilh lo. Manasseh phuak thei ahih leh a lungsim tawng a thupiang pen mangngilh lo. Ahi zongin ah a gu beisak maw? Tua cihna hi in ah mawhmaisakna pen i lungsim ah a thu mangngilh thei lo i hih leh pen tua pen mawhna hi masa dingin lamen keng. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in hong gen. Lai Siangtho mun tuamtuam ahih leh tua forgive and forget tua kammal i zat kha ngei hiam maw? Tua pen a thei dingin hong lamen dingin ah. Ahi zongin ah Lai Siangtho sungah tua om lo ahi maw? Lai Siangtho mun khawng a zong i om khak leh Lai Siangtho gen khawng sa kha, nunglam lai-in tua kong gen ciang ka phawk khat. Tuma kum 15 lai khawngin zukham khat tawh kituak kha kei ve. Zukham khat tawh kituak in tua pen, tua a min gen kei ni in ah. Thu hong gen gen in ah, Lai Siangtho thu hong gen e. Lai Siangtho thu hong gen in, nidang lai-a, Lai Siangtho, sorry, Lai Siangtho sungah a kigen mah bangin ci in ah, Lai Siangtho aman paulap in. Mailamah leitung hun hong nai ciang, leitung hun hong bei ding hong nai ciang in ah, mihingte kineu tektek ding in ah, mihingte kineu semsem ding in ah, hun khat ciang mantakung maw, mantakung pen niam lih leh ni men mate. Mantakung tungah mihing, tua mantakung tungah i kahtoh kul hong, kul, i kahtoh a kul hun hong tung ding ci e, man tua Lai Siangtho gen mah bangin ah mihing pen kineu tektek ta hi hong ci e maw. Tua pen ken um kai ve nidang a. Ahi hangin ah tua pen Lai Siangtho sungah na na om ngei lo. Tua mah banga tua forgive and forget zong Lai Siangtho tawh a kituak ding tawh kibangin ahi zong Lai Siangtho sungah om lo ci hong gen nuam ing ei maw. Ahi zongin ah forgive, mawhmaisakna bel om. A neu, nambat gukna lutsuk pak ni in ah, lutsuk samsam ni in ah, nambat guk a gelh nuam i om khak leh love, itna, itna bulphuh un ci a neu 14na. Hihte khempeuh banah mi khempeuh kilemtakin a hong omkhawmsak thei ahi ki-itna na bulphuh un. Khatvei ngaihsun pak ni maw? Kikhenna bang pan hong piang hiam cih leh itna a om lohna pan piang. Itna a om leh Lai Siangtho in hiah hong gen maw? Mi khempeuh kilemtaka a hong omkhawmsak thei. Mi khempeuh maw, pau tuamtuam, ngeina tuamtuam, mizia tuamtuam, personality tuamtuam, ukna tuamtuam, kilemtaka hong omkhawmsak thei pen thu khat bek hi in, tua pen itna, itna i neih kei leh tuate tawh kiomkhawm thei lo maw? Midangte tawh kiomkhawm thei lo. Tua ahih mana tua teng hong omkhawmsak thei ahi itna bulphuh in na nei un. I bulphuh ding pen tua itna hi ci. Nambat sagihna sungah daihna, peace in note hong uk ta hen ci. A neu 15na sungah i nambat ah nambat sagih ci ni in ah. Tua nambat sagihna sungah bang ci hiam cih leh daihna in note hong uk ta hen ci. Noten daihna le tua itnate na nei un ci lo maw. A hiang hong uk hen ci. Hong uk ci i gen ciangin ah bang hiam cih leh hong ki-uk ciangin ah ei ut thu tawh kigamta nawn lo maw. Tua hong ukte khutnuai ah kigamtang in amau hong thupiak dan a kigamta hi ve. Tua mah bangin ah hih Lai Siangtho mun ah a kammal zat pen bang hiam cih leh peace, daihna in note hong uk hen ci, note kizopzia ah, Kolose thu um mite aw, note thu upzia, note kizopzia ah daihna in hong uk hen, daihna in thu nei hen a ci ahi ve. Daihna a kisap leh nei ni, i deih ciang, i deih nawn loh ciang tua pen nial theih cihte pawl hi lo, optional hi lo. Ahi zongin ah tua daihna in hong uk hen a ci. Tua ciangin ah a neu 8, nambat 8na sungah, a neu 16na sungah, Khrih thu a cingtakin note lungsim ah hong om henla, pilna tawh khat le khat thu kihilhin na kitai un. Pasian tungah lungdam ko in, Pasian tungah lungdam kohna in thuciam lui sunga late, la thakte le biakna late sa un. Thuciam lui sunga late, la thakte le biakna late sa un. Note lungsim sungah Khrih thu in note hong ompih henla ci. Pilna tawh note khat le khat kithuhilhin kitai un ci. Lai Siangtho sungah kitai un cih tawh kisai hong hilh, Sawltak Paul in a laikhak gelhnate sungah kitai un cih pen aman thupi sak mahmah maw. Korin a laikhakna sungah zong aman na kitai un, na kithuhilh un ci. Khat veivei ciangin ah kithuhilhna cih khong en, itna le thuhilhna tua pen kigawm khawm kha maw. Tua pen kitelkhial kha, khat veivei ciang kitaina pen kihuatna, i huat mana a kitai a sa pawlkhat om. Ahi zongin ah Sawltak Paul in bang ci hiam cih leh itna tawh thu kihilhin na kitai un ci. Kitaina khempeuh pen huatna na hi khin lo maw. Tua ahih manin ah itna tawh kithuhilh ding thupi ci a, Sawltak Paul in no a thei zaw deuh, a thu thei zaw deuh, Pasian thu a thei zaw deuh ten, tua pilna tawh itna bulphuh in na kitai un, khat le khat thu na kihilh un ci. Tua ciang a nihna ah en le hang, 16na bina ah en le hang, thuciam lui sunga late, la thakte le biakna late tawh la sa un. Hih sungah ei mite sungah i buai theih, a kitelkhial thei khat pen bang hiam cih leh pawlkhat in la, hymn la, Tedim labu deih, pawlkhat in tu hun a contemporary song, worship deih, pawlkhat in music, tuate pen tu hun a music te deih, pawlkhat in khuang bek deih, pawlkhat in keyboard bek deih, tua tengah khat veivei ciang a en gentehna mah ken hymn bek deih ka hih leh tua contemporary worship dawi banga mu maw. Muhdah cih taka muhdah, zakdah cih taka zadah cih bang khawng zong kiom thei maw. Tua ciangin ah ei deih lo, ei lungsim tawh kituak lo khat peuhpeuh pen dawi biakna dan a a ngaihsun khawng zong kiom kha thei. Ahi zongin ah hih tengah a lamdang hih ka simkhak ciangah ka lungsim hong sukha mahmah, ka lungsim a thak a hong hong khat pen bang hiam cih leh a neu 16na bina sungah en le hang, note thuciam lui sunga late, la thakte le biakna late na sa un ci. La tuamtuam maw. Variety of worship style. Worship dan, a dan tuamtuam le la tuamtuam sa in ah Pasian min na phat un. Tuate tawh Pasian min na phat khawm un ci ahi ve maw. A thupi bel a lyric, a lamal ten Pasian min thangsak a, theology a hoih ahi ding thupi in, ahi zongin ah a dan le a tune, tua a ngeina, a genre te, tua pen thupi masa lo maw. Tua zong hong gen nuam i ngei maw. Tua ah zong i lungsim khat i hon siam ding. Tua ei deih dan a deih lo khempeuh dawi banga i muh pah lo ding, tua zong thupi sa hi. Bang hiam cih leh Lai Siangtho in tua dan la tuamtuam, la nam tuamtuamte tawh zong Pasian min na phat un la, note Pasian sungah na kipumkhat un ci. A neu 17na sungah nambat 9na ci ni in ah, a tawpna lam a zo dekdek hi ta hang in ah. Nambat 9na ah, a neu 17, 23 hi, a neu 17na pen 23 le 24na tawh hong kibang in ah. Tua manin zong hiah na na koih khawm in ah, na na koih khawm ing in. A neu 17na sim masa leng. Na kampauna, na gamtatnate khempeuh uh ah Topa Jesu hangin Pa Pasian tungah lungdam kohna in, lungdam kohna in Jesu min paulap in na na hih ding uh hi. i gamtat kampauna khempeuh ah, i sep i bawlna khempeuh ah Pa Pasian tungah lungdam kohna in Jesu min paulam in na na sem ding uh hi, na na hih ding uh hi ci. Hih a gelhkhen om ta ding in a nambat kuana pen na gamtat na kampauna khempeuh pen Pasian lungdamsak in, Pasian adingin sem in maw, Pasian adingin sem in. Na gamtat na kampauna khempeuh tawh Pasian lungdamna hisak in maw. A neu 17, 23 le 24, tua teng pen hong kibang in, tua hong gawmkhawm ing in ah. I nasepna khawng ah ahi zongin ah, mi adinga, i boss te ading bek, ahih kei leh i manager te ading bek a i ngaihsut ciang kithang pai bai, kiheh bai. Tua ciang mi khat in thu hong gen a, mi khat in na khat peuhpeuh hong sawl ciangin ah, i heh baihna pen bang hang hiam cih leh, ama adinga i ngaihsut khak cianga kithang pai bai, kiheh bai, kilungtom bai maw. Ahi zongin ah sawltak Paul in nasepna khempeuh uh ah Pasian lungdamna, Pasian tungah lungdam ko kawmin Jesu min paulam in sem un ci. Nasepna khempeuh ah, tua na nasepna ahi zongin ah, na hihna khempeuh ah Pasian tungah lungdam ko in Jesu min paulam in sem un. Thu dangin gen ni ci lehang, den ciangin ah, a neu 23 le 24na zong simsuk ni in ah. Hih 23 le 24 ah bang gen hiam cih leh, Pasian nasem bangin kingaihsun un ci. Nasepna khempeuh uh Pasian nasem bangin kingaihsun un ci. Innkuan adinga na nasepna ah, pawlpi adinga na nasepna ah, na nasepna mun ah ahi zong, na sum thalawhna ahi zongin ah, Pasian nasem bangin kingaihsun un ci. Pasian nasem bangin kingaihsun hi lecin, na lungdam dinga, na lungduai dinga, itna tawh sem ding hi teh ci. Den ciang zong an simsuk ning in ah, 23 le 24na bang gen lai hiam cih leh, hong kimuh ciang bek midangte paktak nadingin, midangte pahtakna ngah nading bekin ah, hong kimuh sung bekin na hoih sem ken la, hong kimuh loh ciang zong Pasian nasem bangin na hoih sem tawntung in ci. Hih tengah i sin theih thu khat pen bang hiam cih leh, na na ciaptehsak le uh cin, na hoih ahi zong, a hoih lo ahi zong maw, i sep khat peuhpeuh en va lahkhiat kei a, ngak lah kei kul lo maw. A hoih ahi zong, a hoih lo ahi zong, a kizom a i sep a, pongman a i sep den nak leh maw, ni khat ni ciang hong kilangkhia teitei ding. A hoih ahi zong, a hoih lo ahi zong, tua pen a tawntung a kiselsim zo lo. Na hoih lo a semten zong a tawntung a selsim zo lo. Na hoih a semten zong a tawntung a selsim zo lo. A nuntak sungah a kilatkhiat kei leh zong a sih ciangah kilangkhia maw. Tua ahih mana sawltak Paul in hih Korin thu umte kiangah hong kimuh ciang bek hi lo, hong kimuh loh ciang zong Pasian nasem bangin kingaihsun in, hoih takin, lungsim citak takin na na sem un ci. A tawpna dingin, nambat 10na dingin ah, hih pen innkuan mawhpuak hi in ah, a neu 18 pan 25 a vekin hong simsuk ning in ah. A neu 18na sungah, zite aw ci ei. Zite aw, Khristiante gamtat dingin a kilawm ahih mah bangin na pasalte uh thu na mang un. 19na, pasalte aw, na zite uh it unla, amaute tungah ngongtat kei un. 20na, tate aw, na nu le na pa, na nu na pate uh thu mang tawntung ding, man tawntung ding pen na Khristian nasep uh ahi hi. Tua bang thumanna in Pasian lungdamsak hi. Pate aw, na tate un a thuak zawh loh zah dong dingun thu hilhin tai niloh kei un. Silate aw, thu khempeuh ah na leitung topa uh thu na mang un. Amau hong pahtak ding deihna tawh a hong muh sung bekin a hoihtatte hi kei unla, Topa na zahtakna uh hangin lungsim tak tawh gamta un. Dena 23 le 24 ka cih, sorry, 22na hi zaw ei. Pasian muhna, na khempeuh Pasian in mu ahih manin ah, hong kimuh ciang hi zong, kimuh loh ciang hi zong na hoih sem un ci. 23na sungah, mite nasem bangin kingaihsun loin, Pasian nasem bangin kingaihsun unla, nasep peuhpeuh uh lungsim takpi tawh lawptakin sem un. Nasep peuhpeuh uh lungsim takpi tawh lawptakin sem un. 24, Topa in note tungah thaman a hong piak ding lamtak phawk gige un. Tua bangin na nasepna uh ah Khrih Topa na a sem na hi, Khrih Topa na a semsem na hi uh hi. Maw. Tua ciangin ah 25na ah a man lo in a gamtate in a hih leh a gamtatna bangun thuak ding uh hi. Pasian in kuamah deidan loin amau gamtatna bang ciatin thu a khen ding ahi hi. Ka laisim hong kitel melmawh kei in hong maisak unla. Den ciah no zong Lai Siangtho a kem na om uh leh na na sim kawm unla, tua ciangin ah a kiciat mel kei leh na na sim kik unla. Ahi zongin ah a tomin gen kik ni in ah. Hih a neu 21na pan pansuk in ah, 21na sungah, sorry, 18na sungah, zite aw pan kipanin na pasalte uh thu na mang ding uh hi. Hih munah tu hunah kinialna, lungsim khatah lungkim lohna maw, lungsim tawngah lungkim lohna om thei in ah, zite tawh kisai, zite na pasalte uh thu na mang ding uh hi. Tua thupiakna tawh kibang ci-a, lungsim tawngah lunghihmawhna om thei in ah. Ahi zongin ah hih munah hoihtakin en hi lehang maw, hih tengah i et ding pen submission, submission ci-in ah a original word ah hi leh hupotasso kici in. Tua pen military term. Hih munah thupiakna le thuneihna cihte sangin ah a kizatna pen bang hiam cih leh arrange maw, na khat peuhpeuh orderly manner kici in. Na khat peuhpeuh gentehna bangah organization khat bangah hi leh a makai ding kisam maw, a leader khat hong kisam. Class bangah hi leh zong a leader khat hong kisam. Tua leader a kisapna pen, tua leader i tel ciang a pil pen, a cim pen, a siam pen, hih pen thupi pen ei ci-a a kitel hi masa lo maw. Bang hanga leader kitel a, bang hanga makai ding kiseh hiam cih leh, i veka tua pen, tua hih ni ei, tua hih ni ei, tua ni tua hih ni ei ci-a kihihna khempeuh kikhensat ngeingai thei lo. Tua munah leader khat kisam maw. Tua hi kei leh a ni hong kituak lo hong om ding, buaina tampi tak hong om ding. Tua ahih mana zong organization khat limlim, program khat peuhpeuh i neih cianga makai khat kisam a vai om ding. Tua pen pil pen ei, siam pen ei, lian pen ei cihna zong hi lo maw. Tua mah banga hih family innkuan sung paizia ah, innkuan mawhpuakna ah Pasian in mawhpuakna a piak, tavuan a piak pen pate maw. Pate, tua pen amah thunei pen, pil pen, siam pen cihna hi lo in ah, innkuan sung paizia a nop nadinga organization khat a makai ding a kisam mah banga tua mawhpuakna a pua ding khat kisam maw. Tua ahih mana pate Pasian in tua mawhpuakna a pia hi in ah, tua pen sang pen ei, tua bang Lai Siangtho in gen in ah, kei tua thumang ding cih pen ut keng cih dante pawl lunghihmawhna a om khak leh, tua bang lam hi zaw lo in ah, organization khat ah makai ding, sumkem ding a kiseh mah banga Pasian in tua pen pate, tua pen ta mawhpuakna a piak maw. Numei le pasal, sila, mizawng mihau ahi zongin ah, khuapi khuata, Jesu sungah deidan om nawn lo hi ci, dena i Lai Siangtho simna tua hong gen khin maw. Pasian muhna limlim ah numei pasal kideidanna a om lo. Ahi zongin ah tua mawhpuakna a piakna hangin ah Pasian in numei le pasal a deidan cihna hi lo in ah, Pasian in tua organization khat limlim, tua sungah a makai om kei leh buaina om ding ahih manin ci-in ah mawhpuakna a piak, tua pen pate tungah a piak ahihna sawltak Paul in gen maw. Tua ahih manin ah, Kolose thu um mite aw, Pasian in pate tungah mawhpuakna a pia hi. Tua ahih manin ah zite aw, no tua Pasian in mawhpuakna a piak na pasalte uh na panpih ding uh hi maw. Tua tungah na ki-ap zawh ding uh, tua thupi hi ci-a sawltak Paul in a hilhna hi in ah. Tua mah bangin ah gam ukna khawng ah zong en le hang maw. Gam ukna bang i et ciangin ah, hih politicians khawng i om le zong, kei sang zong tampi thei zaw ding. A pil pen cihna hi masa tuan lo maw, i makaite, ka cih ciang pil mah, thupi mah maw. Ahi zongin ah amau pen na khempeuh a kicingin perfect cihna zong hi masa tuan lo maw. Ahi hangin ah makai khat a kikoihna pen bang hiam cih leh mi khempeuh in makai kisem thei lo. I mai-a hong pai ding, tua muhkholhna khat hong neihsak ding tua a kisam hi in ah. Tua mah banga family, ei innkuan paizia ah zong tua a kisam ahihna Pasian in mukholh ahih mana pate tungah tua mawhpuakna a pia hi in ah, kikim lohna, tua niam zaw, tua sang zaw cihna hi zenzen lo maw. Tua ahih manin ah tua thumanna pen Pasian i zahtakna hi ci maw. Tua pasalte zahtakna zong thupi, tua zong hi mah. Ahi zongin ah Pasian i hong thupiak ahih manin ah tua pasal, ei a dinga Pasian in a hoih pen hong piak pasal, tua thu manga tua i panpih pen Pasian i zahtakna ahi ci sawltak Paul in. Tua ciangin ah, A nihna ah, pasalte aw, pate aw, na zite uh it un. A kilawm loin amaute tungah gamta kei un ci. It ding Pasian in tua innkuan sungah mawhpuakna lianpen hong piak ahihna tawh kizui inah, na zite uh khualin, thudangin gen ni ci lehang, na zite adingin haksa lua thukhun, a kilawm lo liang thukhun bawl kei un a cihna hi ve. Denan zite pasalte thu mang un ci. Ahi zongin ah hiah pasalte a genna, ahi zongin ah maw, pasalten zong zite it inah, itna tawh thu genin, itna tawh khualna tawh amaute tungah na sem un. A haksa lua, a kilawm lo thukhun pia kei unla, amau adingin a haksa na hih loh nading uh a ci a, sawltak Paul in a gen hi inah, pate aw, na zite uh na it un ci. Tua ciangin ah tate aw, ci leuleu. Tate aw, na nu le na pa uh thu na mang un. Tua pen Khristiante nasep ahi. Nu le pa thu i manna pen, i nu le pa thumanna leitung mitmuhna ciang bek ah hi lo inah, Pasian thumanna tua pen i mangngilh lo ding maw. Nu le pa thu i man ciangin ah Pasian thu mang i hihna i mangngilh lo ding. Tua pen i Lai Siangtho in hong gen inah, Khristian nasepna hi ci, Khristiante gamtatna hi ci. Nu le pa i thu i man ciangin ah Pasian thu a mang i hi ci a hong gen. Tua ciangin ah a thumna, a lina ah, pate aw ci leuleu maw. Pate aw, pate aw, na tate un a thuak zawh loh zah dong dingin thu hilhin tai niloh kei un. Bang hang pate aw ci sese hiam cih leh, dena i gen mah bangin ah pate tua mawhpuakna a lianpen ah koih ahih mah bangin ah, pate aw, tua munah na telsiam un maw. Na telsiam un, taten a thuak lah ding, taten thu hong mang ding hi mah maw. Taten thu hong mang ding, tua zong gen khin sawltak Paul in. Ahi zongin ah taten thu hong mang ta ei ci a, paten ut thu a, ut bangbang a thukhun piak ding cihna hi sam lo maw. Tua a genna hi inah, pate aw, tua ahih mah bangin ah tate thukhun pia dena a haksa lua, tate adingin a haksa lua a kilawm loin thu pia kei un ci a, sawltak Paul in pate a gen kikna hi inah. Tua ciangin ah a tawpna dingin ah silate ci. Hih munah a lunglut huai khat pen, Lai Siangtho in silate, sila cih pen Lai Siangtho in a nial den maw. Lai Siangtho in sila neih ding cih khawng Lai Siangtho hong hilhna hi lo, Lai Siangtho in sila cih khawng langpan inah, mihing pen a kikim, mihing pen a kibang khin hi hang. Ci napi in hih tengah hih Lai Siangtho munah, a neu 22na sungah en lehang, silate aw, thu khempeuh ah na leitung topa uh thu na mang un ci. Hih munah pawlkhat in kitelkhial inah, sawltak Paul in silate aw, thu khempeuh ah, thu khat peuhpeuh ah na topa le na leitung topate thu na mang un ci ahih ciangin ah, sawltak Paul in sila pen aman thukim hi ding hi, hih Lai Siangtho munin sila neih ding phamawh sa lo hi ci a, a mu pawlkhat kiom maw. Ahi zongin ah hih Lai Siangtho gen nop taktak pen bang hiam cih leh, a tawp dong simin ah, a context ah en hi lehang, hih pen i sim ciangah i phawk ding. First century a saltang, sila tampi tak a kimat hun laitaka sawltak Paul in laikhak a gelh hi inah, tua hun laitaka sila tam mahmah lai maw. Philemon bang i sim leh, Philemon a laikhak bang i sim leh, sila hi ve maw. Philemon bang sila hi inah, a topa kiang pana a tai hi inah. Oh, sorry. Tua sila thu le to thu a gelhna hi inah, tua Philemon sungah sim lehang zong. Tua mah bangin ah tua hun lai-ah sila tam cih taka, tam laitaka sawltak Paul in a thugelh hi inah, hih munah sila hoih hi a ci hi lo inah, hih dinmun ah ding kha a, sila dinmun ah om lai, tu laitaka sila dinmun ah om lai hi inah, Pasian Jesu Honpa le Gumpa a sang mi na hih leh maw, tua na dinmun pen sila dinmun hi a, Jesu Honpa le Gumpa a sang mi khat na hih leh, hih tengah nang a dinga na zuih ding le Pasian in nang a dinga hong deihsak pen bang hiam cih leh, tua na Topa, na leitung Topa thu na man photphot ding ahi hi maw. Tua nang hong neipa thu na man photphot ding ahi. Tua pen nang dinmun ahi khak zenzen leh, tua hong neipa thu na man ding ahi hi ci a gen maw. Tua a gen mana hih sila pen sawltak Paul in tha pia inah kipsak cihna hi tuan lo maw. Tua i telsiam ding. Tua mah banga hih a zoma en suksuak hi lehang, a tawpna dongah a Lai Siangtho mun a en hi lehang inah, mite hong paktak nading, mite thupisakna ngah nading, minphat nading, minthan nading bek hi lo inah, mite hong muh loh ciang inah zong hong mu den, Midangten hong muh loh cianga hong mu den Pasian zahtakin. Miten hong phat kei zongin, miten i na hoihsepte hong theihpih kei zongin ah, hong theihpih den, ei hong mu den Pasian ahi. Pasian mitmuhna ah na hoih i sep ding, i sep khempeuh Pasian nasem banga i kingaihsut ding cih sawltak Paul in Kolose thu umte a hilhna hi in ah, tuni a hong kihel mimal kim, sak le khang pana hong kihel mimal kim, gam tuamtuam pana hong kihel mimal kim, Topan hong hopih hen la, tuni taka i sin thute Kolose a lian 3na tungtawnin ah upna man nei i hih leh gamtatna manin a zuih kul a, tua gamtatna man bang hiam ci-a thei nuam i hih leh Kolose a lian 3, a lian 4na sungah tua pen sawltak Paul in hoih takin hong hilh hi ci-a i telsiam ding le tua tungtawnin a kuamah ciat Pasian in hong hopih ding, tua pen ka lunggulhna le ka thungetna hi. Thungetna tawh zom ni maw, thungetna tawh i thu khop ni. Vanglian kong biak uh Topa.